Expresidente Jaime Paz Zamora marca Chirejaniwa Sarcanítica y Corte Internacional de Toquero demanda marítima toquina chicancha siñataki. Como aquí panja vicepresidente Marquir Pérez que Chalequiwa marca Chiriro Camanas Quincha una casa de Atapata. Tuncauru Saracataca Paxinja bandera de reivindicación marítima Hachawi Palaja Caracollo Marcat Pachauña en Chiatani Ucamatas Quinjama demanda marítima Pocawiru Chaman Chiñataki. Planta de Uria H en Nakawa Wasita Tai Suite eta Chispa ir Nakau Nakapan sino Kanen Jau Nikahut Jareki Paz Pamarca y Pirinakata. Palma sola Taripayutana Hanwalt au Nakaut Hatapatra Payapayok Sanki Nakahu Campigo ir Nakaune Kaskinihama Kunkan Jap Hukamata Hanwalt au Nikahalu Campiut Hinyapataki Akatari Payuta Tokina. Tikipaya Marcana Hanwalt au Nakaut Huyatapatra Gobierno Municipal Uxangi Nakama y Parikiwa Maquinaresa y Nakauna Kaput Esnia Pakatokeru Kamatawila Castanakaru Yanaptañataki. Altupata Marcanja Distrito 13 Uxankiri Marcachi Nakama y Parikiwa Botadero Municipal Ukahayaka Tokeruhit Esniapo Kamata Contaminación Yankachau Nakahaluk Ampi Utjiñapataki. Sirian Caja Marcana avión militar ruso Lata Hamachi Walaktawera Kikim Satun Kahila Marcachiri Nakawa Kanwaltawi Nakiwa Wayaphalaki. Estados Unidos Ancaja Marcana Haniarekiwa Machaka Pizaras Antibalas Sutini Utayawaya Pukamate Takau Tokinas Pinchu Neka Pokinchasina Ukamaraki Kanwaltawi Nikahanuk Ampiñan Kachiñapataki.